Halo guys, masalah penyakit yang sering dialami anak-anak diantaranya yaitu batuk guys. Apalagi batuk yang cukup berat, lama, dan tak kunjung sembuh. Kadang bisa lebih dari seminggu, bahkan sampai sebulan lebih. Tentunya hal ini sangat mengganggu sekali pada keceriaan anak guys. Karena aktivitas batuk yang terus-menerus sehingga waktu tidur mereka jadi berkurang, guys. Bahkan sering terjadi berat badan anak kita jadi menurun, guys. Tetapi tidak perlu khawatir, guys. Ada solusi yang sehat tanpa obat kimia. Yap, seperti di gambar, guys. Susu kambing murni, guys. Susu perah asli guys, kalian bisa dapatkan di peternak langsung, itu malah lebih bagus guys. Kandungan fluorin dalam susu kambing sangat tinggi guys. Fluorin sangat bagus untuk melawan bakteri guys, dan bisa menghambat pertumbuhan bakteri juga guys. Dan yang paling penting guys, bisa meningkatkan daya tahan tubuh si kecil guys. Wow, banyak kan manfaatnya guys. Nah, ini ada artikel guys dari Tegar ID yang isinya tentang khasiat susu kambing guys, terutama untuk penyakit batuk guys. Jadi kalau kalian sudah ikhtiar pakai obat belum sembuh-sembuh guys, coba minum susu kambing guys. Kalau bisa minumnya pagi hari dan malam hari. Nanti akan terasa sekali perubahan dan manfaatnya guys. Saya sudah membuktikan guys, si kecil batuk terus tidak kunjung sembuh-sembuh. Dan sudah coba obat ini itu, tapi masih bandel banget batuknya guys. Terus coba ikhtiar deh pakai susu kambing murni guys. Tara, besoknya udah mulai jarang batuknya. Dan si kecil ceria kembali. Bye bye batuk. Tapi ingat ya guys, minumnya teratur guys. Makasih, moga manfaat. Jangan lupa klik subscribe